Cześć, witam was bardzo serdecznie z tym takim niemiłym lagiem na samym początku, ale jakoś damy radę. Jest po drugiej stronie mikrofonu jest kto? Profesor Fu znany jako Mikołaj znany jako Lud. Skramonga z kanału Freaky Gamers. Dokładnie tak, witamy was bardzo serdecznie i przyjemnie. Męczymy tryb zombie. Dokładnie Z tak. nieumarłymi, a żyjącymi, zmarłymi, nieżyjącymi. Dobra, trzeba odbudować barykady, bo się przedzierają. O, kurczak, a nie, tu gazeta. Pomyliłem się. Dobra, to jest, tu nie ma, tutaj trzeba odbudować. O, idą, nie wiem skąd. O, ja A odbuduję. tutaj z boku. Ja odbudowuję. O, dzień dobry. O, Jaki pan miły. O Boże święty, jak się wystraszyłem. a powalczymy to ty. trochę, a to ja, a potem idziemy do autobusu, bo nie ma co tutaj Dobra. stać. Ja, że ostatnio grałem, to 3 gości wsiadło do autobusu i mnie zostawili i pojechali. Kurde, nie Chamy. ma kasy. O, idą od głównego wejścia. Dobra, już nie. Ale mam pukawkę fajnie. Dobra. Tu? A, tutaj to są. Aha! O, tutaj idzie. Headshot. Uje. Dobra. Czysto, tutaj też, tutaj... Noż, nie mogę trafić. No, dobra. Fala jest jedna. Niech będzie. Uhu! A, masz wąsik. A ty grasz takim siwym murzynem. O Boże. I masz Dobra. okularki stylowe normalnie takie wszystkie. Świetnie. Dobra. Słuchajcie, O, idą dziękuję. bodaj od... O, właśnie. Oś. To przeładowywanie też już niekiedy musi się to... W taki zły moment musi wybrać. O, sześć. what the fuck? Ognie O. z piekła. Palisz się. O! Napalony! Dobra. O, weszli, zniszczyli tą barykadę. Oś, stracił główkę dla mnie. Pójdzie granat. O, tam jest ten, trzeba zdobyć. Amunicję. O, dobra. O, coś, nie, Jezus. Idą, ale się palą całe szczęście. Będzie... O! To nie Wybuchają. wybuchają? O, Jezus. Dobra, tak. Ej, tu nie można przeskakiwać? O, przeskakiwanie daj, dobra. O, dzień dobry. O. O, pali się. Dobrze. O, jeszcze wybuchnął. Jakie. No, następni. O! O, dobra, ja odbudowywuję ten Dobra, barykad. dobra, nie ma ich nigdzie. Kurde, ściszyłem trochę, to nic w ogóle nie słychać. To jest jakoś z tym dźwiękiem jest trochę dziwnie. Dasz na full, to i tak jest cicho. No. Hop, siup. Dobra, Cho- czysto. A, nie, A, tu czysto jeszcze. idą. Do tego nie ma tutaj tej barykady, bariery znaczy się. Dobra, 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 ja Dobra, strzelam, dobra, ty. A, Grenade. no. O, I spokój. poleciał. A, jednak nie. Jednak Tutaj nie. jeszcze z drugiej strony. Szalony. Dobra. Ej, zostaw moje deski. Ej, ty. Ty złodzieju. Chyba nie ma. Kurde. Ale Nie gdzieś ma tam... czegoś. O, z tyłu weszli ten. Bomba. O, co to jest? Jest. Chuje. Która to jest fala? 4. Dopiero. A to jest poziom trudności oryginalny w sumie. Nie wiem, o co z tym chodzi. Ja też. Podejrzewam, że jest trudniej. Po prostu. Dobra, O, tu- posiedzimy ile się da i będziemy się ewakuować. No. A? Wiesz, jakie dźwięki. A! Idę. A, weź ich tam przytrzymaj, ja spróbuję tu odbudować. Gdzie? Dobra. Wow. No. Dobra. A, z tyłu. O! Z Komitet boku, kurde, powitalny. zaczyna być niebezpiecznie. No. O, jak się wystraszyłem. No Jezus. dobra, zostaw tych, bo tam idą z tyłu. O, tu. Dobra. Nie wybuchaj, nie. Wow, tu też. O, Jesus. Nie ma mamu. Będę ich... Czarno to widzę. O, ja tak samo. Tam bierz czaszkę. Gdzie? Tu. Tam jest ten. Nie masz insta-killa, to wal w nich. Gdzie ty? U. Teraz już od głównego Nie. wejścia. Aha, bo jak ty to wziąłeś, to dla nas wszystkich jest. Dobra, to tak to O. można grać. No dokładnie, tak, Dobra. tak to. Ja proponuję jeszcze jedną falę podtrzymać i się ewakuować.
Dobra. Ja nie mam już w ogóle amunicji do tego M4. Czy to 4... Nie, 14 nawet. O, ja mam jakoś ten... Dobra, jest. Ulepszona amunicja, a kupię. Czemu nie? No, O! idą. O, pięknie. Ale to zdjąłem w wylocie. Znaczy... Ła! O, widzę. A to dopiero 5. fala. No ładuj to. A nie wiem, w sumie te fale są ograniczone, czy tak jak w Gears of War ich jest nieskończoność? Nie wiem. Nie wiem, Mam nigdy pojęcia. jakoś... Ale mi to się to za przecież jeszcze bardzo nie nie grałem podoba dłużej. na razie. Boże, latam dookoła jak postrzelony i jest wystrzelony. Jezus Maria, jaki guzik tu! Kurde! Czemu? Ja nic nie widzę. Serio, animowałbym się, tylko że sam prawie... Ja! Nie! To się nie uda! To się nie może udać! Ale fanów, ja pierdziu. No nie! To się nie mogło udać. 6 tych, i tak nie było źle. Dobra, to teraz od razu się proponuję ewakuować. No. A, je. O. Nie, je. No kikusie mi tu. 6 fal, jak na pierwszy ten, to nie ma tragedii. No. Dobra. O, nie. Dobra. Teraz musi być lepiej. No. Ciężko jest stać w tym jednym miejscu, bo broń jest słaba, bo tam potem im dalej pojedziemy, tym lepsze uzbrojenie, tak więc... Właśnie. Trzeba trochę przyrobić i uciekać stąd. O, znowu zombie stoją tutaj już, O, z mety. a czemu nie żyje? O, skin. Jak wziąć na nóż? Kurde, bo... Dobra. Czy... Dzień dobry. Dzień dobry. Gdzieś wchodzą, a tutaj, tędy. O, tutaj. Dzień Dobra. dobry, dzień dobry. Mogłaby się jeszcze kasa dzielić na pół. No, mogłaby. Ej. Zostawcie moje deski. O kurde, ale ile ich idzie? No gdzie tu kikusiek? Dobra, padł. Dobra. A, nie mam w ogóle amunicji kompletnie. Ani O, ja broni. tak samo nie za dobrze stoję z tym. Dobra, to ja proponuję jechać. Dobra. A nie, czekaj. Można? A, tutaj są drzwi, dobra. Jeszcze mamy zapłacić? Nie musimy płacić za wejście. Dobra, właśnie. Dzień dobry. Ja pieprzę, ten kierowca jest taki dziwny. No, teraz mogę atakować. No właśnie. No, jedymy. Jedź, No. gościu. Jedź pan. Idą. Do przodu. Oj. Chyba, że on nie odjedzie aż do określonego momentu, nie wiem. Atakują nas w każdym razie. Jezus, ty chyba nie był dobry pomysł. O, jedziemy! Dobra. O, jak patnął. Coś tu się tak dymi. A, bo tu nie ma szyb. O Jesus. Nic nie widać. Ale... Aha, wiszą nam te zombie na autobusie. Dobra, już nie. O, jak leci z tyłu, jaki szybki, skurkowany. Ja mam Faktycznie, jakoś co ten... to jest? O, padł. O, tam coś leży. Nie otwieraj drzwi, zamknij. O, Zły pomysł. o jakie Patrz, masz patrz. fajne galotki, króciutkie. Nie wieje ci tam? No nie, jakoś nie. No, gdzie ty jedziesz? Jezus Maria, ja jakoś mu nie wierzę, gdzie on tu mnie chce wywieźć. Na No, manowce. szczególnie, że to jest robot w stroju kierowcy autobusu. No, jeszcze się kręci dookoła w czasie jazdy. Ty, No. panie. Dobra, gdzie oni są? O, tu Biegnie jakiś... Kurde, śpieszy mu się. Czyżby nie miał biletu? Jedzie na gapę. Oj, główka odpadła, no patrz. Kurde, ale mam słaby ten wziął. Wszystko jest póki co słabe. Bo 2 by tema naboje. Jesus. No jeszcze tu jeden, no i tak nie dole... O, Oj, podpalili się. przypierdzielił. Wow. Co tu się dzieje? No, zombie. No niebywałe. Dobra. Idą z lewej O, strony dużo wściekłych. Jeden, z tyłu, znaczy lewo. Zewsząd. Ty zostaw
ty z czułki. I kurde. Odbudować Nie wiem czy to ogarniemy. Nie wiem, może nam to jeszcze O, gorzej- jedziemy, dobra. No to jedź. O, dobra. Przy następnym i tak się trzeba będzie zatrzymać i wyjść Ja od- broń kupić. No, ja odbudowywuję barierę na razie. Dobra, tu z przodu da się? Z przodu się nie da, no. No z tyłu też nie. Oj, coś mu się z główką dzieje. O! Słychać naszych kumpli? A nie Szafa. widać. A, biegną z O, tu tyłu. leci. O, się postrzelałem jednym tym. No. No. Ej, mamy grenade'y. Przecież. Faktycznie. O, zombie w autobusie. Nie mam amunicji. Ja mam. W ogóle. O, trafiłem go jak... Ojej. Teraz to tu nic nie widać. A, musisz mnie osłaniać, musimy wyjść kupić broń, bo ja nie mam nic kompletnie. Dobra, spoko. Kurde, ale tu chyba nie kupimy broni. Nie ma tu? No to wracamy. Właśnie. Ale nie pan. Oj, O nie! O nie! Jak? Co to Why? była za porażka? Why? No, spróbujmy innej mapy może. Może się uda. Ach. Jesus. Ale nie było źle.